Jadi serta bima muata dihamuaka mampurnani saluhuna suang-suang di mana dihita si tanggang na daw disonon doon kita saluhuna ala naing borha ma bereta dohot beruta tu gereja naing majalo pamasumasuan na sarap pasarton tangiang mahita tu bereta dohot beruta apa dikyon. Jadi dihita asam matangnya mahita tapa hidup masih majujungta mau liate ma dihuali amang partinggan bahasa para sirohan na sumurung disuliak kadenggan di basam asili rohan na tontong madongani mangiring kami tarlumowi mali Tuhan titikyon ima dinanang marbuan anak dohot buru ni huriami tubagas joromi ali Tuhan dinanang majalo pasu-pasu pardongan saripeon Tuhan asimaroham dongani mahami ali Tuhan jalahoma Tuhan nama masu-masu bere dohot buru nami marhite na posona asanggian Tuhan keluarga nanay si paso-pasomi ali Tuhan gabi keluarga na denggan keluarga na malas ni Roha keluarga si Turuon dijuro namin talumuwi matong dijuro Tuhan dung silungan nong ali Tuhan at cara pamasumasuon terus sonon namin ubi ali Tuhan mangulaho na kaadat na hobar tu na pinukari o punamis jolo-jolo tubuh na somaralo tu katami jong-jong ma Tuhan ulaw nami aparek dikyon asang giat mardara dohon dinggan saluhub na katamu nami ali Tuhan asa dongani na sida rotu inganan ali Tuhan o ma Tuhan na madongani saluhub na padao akka tahi-tahi nisbolis tahi-tahi ni parjahat Tuhan asimarohan Tuhan masay godang dosa pangalosan namin jumulo saya sama dosa namin Tuhan sa tamahami madjalo pasu-pasumi jalo ma Tuhan tayang namin naupasata mi Tuhan marhitian ng Jesus Kristus Tuhan namin amin. Asia au peso monito ho tugias doholoki tuho hasia tumbagas pangatu siyomi natua gula-gula muna kordong ali-ali rudis rumah tahe dina sotapak ko hitarap di bagas gereja ala nang cupang ko pamikian na hirohanami dos matahit tama sida pun dauli mana sida teh atau masa muda tak caraon tabuk ke macara nadong dihita marmite kuku ima di alamat 15 siang ima bagi dihutot tak carai
jala sifat yang carai responsoria yang mahita. Amin. Kapuji Tuhan ta di nomor 150 walu ina taidehon ayat sada saga rodi ayat na paduahon ditiki na mangidehon ayat paduahon pangido kami ma asa saluhud na mahita ria jongjong marede ma kuria. Yesus Kristus dogo warni tong diporbadia amen matangiyang mahita ali Tuhan debata amanami na di banua gijang odo na mengaturkon pardongan saripeoni di idahodo dongan namion nama sakap naim marbagas jalan arodo nasida mangido pasu-pasu. Aton saitata ma nasida di bagasan asli rohan pasu-pasu jalan ramoti manasida marhite-hite pakka golongimo rajai manasida margide-gide to di Purbadia asamanguka jala marujung di bagasan dami perdona sari pengrasidai tanion matayang namion alanasio dorong diroha. Amin. Kudul mahamu salihuna pinasama mapertikiono di dalam batu begio dan dipuji-pujian sian keluarga Uria Parduru Marga Sitama 160 sadra ayat na paduluan. Amatna dewata dewasian anakna Kristus Yesus Tuhan. Amin. Selamat hari Natal marihita saluhuna. Diarilas nirogata sadarion di napina ubuk tu situasi ni Natalta disakabi jala di pangiduhun anak ni huyat kado Ima John Raffles maniur marga sagala Rap dogo pebrianti burusi tanggang di Madinah naik marsari pinasida ne pajongcok rumah tangga nasida di bagian lima di nama mungkai saro di mengunjungi loasma di hatane debatana gabi mangihuni persari penginasida los ima ubuk nama puan nasida
Dina sarat ya katangi yang pangiduata bui nasida sangat nasar madua. Alani ada di debata na tersurat di Yohanes 15 ayat 12 sonoma di hatahon omma patiku naing mama siraholong kamu songon aku nama kaholongi hamu omma patiku naing mama siraholong kamu songon aku nama kaholongi hamu di hatahon sonoma. Inilah perintahku, yaitu supaya kamu saling mengasihi seperti aku telah mengasihi kamu. Ima sahana. Hurian itu hatta margite gide dilasmiru hattaun lumobi madina sidapa dua John Rables maniu sagala raddu kopebrianti si tanggang imadina nai masaripe nasida tutu dimulai sejak kata tubuh holong deh. Dapola daun dohonokku nama lo anak ida bangun kita bawaun matokon holong tu nanai sito potota. Prinsipna buama asap dapo. Alano tapa ida di bagasa patikianon gurang di nama saripe gurang di nama jongjok rumah tangga di hata padohan dimulai gabega burdo tundas marmarana dia mari yang mau dimulana apalagi mau di zaman sonari zaman yarahong sonakungan kono obat tadi duduk bahari dipakulingi ibu tuani ade Rables itu kan jika ada di pukul kono seri coba muna saat melulur besok di mana di Papua? Aku di saat setelah berumah tangga, di saat telah mereka menerima pemberkatan nikah, di saat mana mereka sudah dimeteraikan dengan lembaga yang didirikan oleh Allah, justru dari pudar kata Allah. Bukan menginang. Ada tuh tanda itu kalau nggak dapat julu, tak saya kalau dihasang berpatokan itu. Tidak cukup hanya di bibir saja, di perkataan saja mengatakan aku mengasihi kamu. Artinya tidak cukup hanya mengatakan dikasihkan aku mengasihi kamu halai dan mata pahena. Nani persari peminasida. Darah orang dihadiri minasida halai dogo donang dokpak tuhu maliang ni pargoluan minasida. Jala makkorhon ni holong itu mabahay boy magdami saluhutna baik di keluarga baik di tonga-tonga masyarakat nang di tonga-tonga di saluhut kami manusia atau bantu kami matubo Tuhan di haraw pikiran di nasida say mangula maholong ni mahide-hide toting porbanyay di bagasan Kristus makanya kami itu. Amin. Kay dehon iasara sa ayat 2 iti kinamangit dehon ayat 2 non kubangidaw kami ma asaro mahamutu jolo ni altaron panguli rap dogot oroana maredema uriya.
Jalan hamaul di debata ditagi rohamuna don nuaing neng marbagas alai dan tamah halak Kristen marbagas somo si pelibegu atom tangi hukamu majulu hata di debata tarimu turuhu di pardonga saribion di halak Kristen dung ditopa debata jol mai di do ibana ma dan dinggan sasada bawai ujung kubayat masada buru-buru panurupi di ibana bahit akut ni ini dok Tuhan Yesus dan na paulakon na yunina iya soala namar mainan na pangalaku posado pangalaku do nang nama buat nasirangi atau nabi nadum di debata dan jadi sirangon ni jolma somonondo di do debata tu bawai kamu ke bawah hakolongi hamu maparihu tamu nabi sangon Kristus nama kaholongi huriai jangan nama ngalihur diri nahu mokopsa unang muruk kamu dopak nasida ikomaroa hamu madongani nasida sangat baik kamu nasida songon donga panean dihanguluan nasora sudah dungi somonoto di dok hata ni debata tua ka buru-buru diului ka para puang mabawa nabi somo pangulion na di Tuhan ay bawa dulu ni partibutana somon Kristus ulu ni huriai ikon botor forman toman mardongan halabohon duhut haminahon nito di parangi di buru-burui imana arga di jolo ni debata duhut di jolo ni jolma atau semua kenamar parangi kata ni debata mahamu semulu ku para sinirogaon doho habasaron doho hasire pun iroga mahamu masih pamuni mahamu doho masih asia saluhut ritim miroga muru rimas panunggagiyo doho pangisagiyo dahu main siap kamu nalai digejeng ni saluhut nai masih hahulungan mahamu ai ragu-ragu ni nasundenggan tumidami nasiat debata ima mangarajai di bagasar rohamuna jala saluhut nabi nangin muna marhi tengi hata mana pabahenan toktong mai marhi tengi guar ni Tuhan Yesus asa ibana mangarajai rohamuna dohot ulaun muna atau nunga dibigi kamu hata di debata taringo turuhun ni pardongan saripioni namanukum maahun wain jumunu diho ale panguri John Rapres maniur marga sagala ulo doho maka John Jokko di jolo ni debata na upoto saluhut doho di jolo ni akadongan na pungudi son na di pangilo rohamdo peberianti buru si tanggang na niremon gabe dongamu saribi ulo doho maka holongi ibana sen nasa roham doho mangulaho sen nasa gugun uhut marparangi parangi neredia rap doho ibana na ulo doho mga cuha-cuha doho hagalion na tung sura kumurang parangina jangan nasoku papa udahon manang tadi konomu ibana paima disirat kamatea kamu sugut mulu naung sadar roham mangului salibuk nai alusi ma sian ias ni roham mulu saya dipergugui Tuhan ni maau aku parong salibuk nai namanukum ma'ahu dihuo ali inang bebrianti boru si panggang
Niriring ni John Raffles maniur marga sagala bagen donganna saribe. Na ulu dogo. Maka jom joko di julu ni debatana ubodo saluhut. Dogo di julu di dongan na pemudi song. Na di pangidorogam do John Raffles maniur marga sagalaon. Gabe sinodukmu. Ulu dogo. Maka holongi ibana siang nasa roham. Dogot marpangalahon nature maradokon ibana. Dogot marparangiho parangi nabadia. Parua hala kristeko. Jalan nasotu pamahirloko. Malam tadi konommu ibana. Paima disirak kamadia kamu sugut. Mulu nang sadaro kamu. Mangului saluhut nai. Alusima sia iya sniroha. Songon nang torang taida sadario. Holong nasihat Kristus Raja ni Huria. Nang pasadang rohani anak gugubur ni Huria naik. Asamar hite sadata titin parsaripion. Gani sadata dan natarida di tangan dan sida na dua. Pabua holong ni Kristus natokto. Mangigot parsaripion ni nasida. Sahat tu ujung ni ngolungi nasida. Aku mangaliat tinon songon tadani holok kutuho dohot panguluyokku di paran nak tau duko sadarion dia dopan ni Kristus dohot di tonga-tonga ni Huriai. Atomar silang tangasiamu mamu pabua khotni padan muna. Naposo ni debata doahu nama buah katana Tuhamu. Marhiti-hiti guar ni debata ama. Dogo guar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dogo guar ni tondi porbadia. Ahu madok Tuhamu. Nabi nadomu ni debata. Dan jadi sirangon ni zolma. Amin. Pasuk jalan diramoti Tuhan debata mahamu disodakan Tuhan debata mabuhina Tuhamu jawa asli marohana midamu didokpakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasaur memadamena tuto di munare. Amin.
pasu pardongan sari peyonon itu kata asa di pasu persari pemenasida tujuruanon ali Tuhan debata amanami nabadia jalan nasumurung hutangnya kau kami rumah tangga ni anak dogo boru ni hurian nang kot ribe sadariot kasatiau di persari pion sinodangan di wolong ni rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Ali Tuhan Yesus Kristus parohai manasida sama rapo satu horina sagulmit ni ngulu ni nasida lumubi tidak mengadupi panosak ni aluguru lubang di parnguluanon molotung robe akapanucunan dogot kasusaan pamonang manasida maralohon akasi panago pargogo itu kuli jala apuni manasida uju mengadupi si tahonon doh parukilon asamanahan jala satia nasida mangului go ganu ari alito di porbadia sungguh di manasida asasa ingot masal tu hatam nabadiai ajari manasida asasa ingot jala utuk tu pati tu hukummu paringgas nasida asasa ukap maduhuti aka parmingguon dogo punguan di aka na porsea pasu-pasu manang natoras dogo sudi si solgot ini dengan nami naung hot ribeyo ali Tuhan tuho mahu pasata minasida pasu-pasu manasida asa marhagabiun di anak doho buru hipas jala mangomo di ulaun si ganu ari nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masyan na nilifami tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uwak na husus di julong paso-paso majala ramoti asa kupara siya kami pilihanon pati tulkon kada jamu di tonga-tonga ni kuyam doho di portibiyon buhay maroka nami magiti-giti tordin asalam kadahami gudang nisyo lifami tuhami asalam girgir kami mandok mulai ate tuho mari hite Yesus Kristus Tuhan nami amin rahmat kita mandok di tangiang ale amanami dari kerja saat kita bagi yang Tuhanmu didongani asini rohani tu kata Yesus Kristus doholong ni rohani di bata ama dohot persauran litun di purbadia ma hamu salugutna amin.
Oleh atimah pasatan bangunan amang pandita ulumah kita kepada sejauh nami lima di Allah. Iya, coba bobo. Roman atau Lasni? Allah, jalan ma besamu, jalan ma belam, jalan ma dok buru. Nas jojong bawa di samping di buru. Mari lagi tas yang dipede nomor 140 sana.
Kasih
permen nami tutup dalam iman alamang iyo pasu-pasu pagabil kahurasan cenak kalamak kahurami hami. Febrianti Sitanggang, Sabtu tanggal 22 Desember 2024. Nabarjolo, acara dibuka perhelaru HKBP Simanalese. Nabaduahon, hata huhuasi sian bonani hasuhuton. Nabadoluhon, hasuhuton membuat doni godang rak dohot boru. Paupaton, patortor anak dohot parumain. 5. Madok hata dungi manotorma. Boru suhut, boru tubuh, simatwani boru, bere iba bere dohot boru na tua-tua. Napa onopon, madok hata si gabe-gabe dungi manotorma, haha anggi sagala rap dohot boru, bere iba bere, boru sagala se kecamatan Nasau. Napa pituhon, madok hata si gabe-gabe dungi manotorma, haha doli si pahotar, tarihoran, manik matodang rap dohot boru se kecamatan Nasau. Napawaluhon madok hata si gabe-gabe dungi manotorma pariban na tua-tua pariban na poso rap dohot goparana. Napasyahon madok hata si gabe-gabe dungi manotorma Puspika kecamatan Nasau, Kepala Desa Lubara Tenggara Strip Prangkakna, Kepala Desa Lubara Tonga, Strip Prangkakna, BPD Lubara Tenggara, Guru SD Simanalese, SD Sitarak, SD Sigalagala, SD Sijukat, Guru SMP Negeri 2, Nasau, SMK Nasau, Bidan Desa Simanalese, Bidan Desa Sitarak, Bidan Desa Sijukat, Bidan Desa Patil, Puskesmas Nasau. Nabasa Puruhon, madok hata si gabe-gabe dungi manotorma Kuria HKBP Simanalese dohot seksina, Kuria Katolik Simanalese dohot seksina, dohot sude huria-huria nahu kokon hamin. Nabasa Purusanahon, madok hata si gabe-gabe dungi manotorma pengetuai Simanalese, pengetuai Setara, pengetuai Lubamatio, pengetuai Sijukat, pengetuai Sigala-gala Sara, pengetuai Sigala-gala 2, pengetuai Nasau, lembaga adat, Manang Sian Kecamatan, Rak dohot Parhuas Ama Ina, dohot Naposo Gulung, dohot Dongan Sahuta. Napasa Puluduahon, madok hata si gabe-gabe dungi manotorma, tulang si Zalo titim Marakub, si Tanggang Sian Samosir, bona tulang pane Pangasean, bona hula pasariu si Gala-gala, tulang robot si Pahutar si Maningkir, bona nyari Tajung si Babiat, hula-hula persadaan si Matupang si Manalese.
Saragi Tebin alani ama Cantika, Marbun sian Pakat alani ama Marua, Pajaitan Torunagorang alani Opurorta, Pane sian Baroha alani ama Dorta, Bagariang sian Tarutung alani amanita. Rap dohot mahamu saluhukna satu hahanggi nami hula-hula nami amar hamaranggi ima hula-hula bersara-sara. Napa 10 toluhon manggohi huhut papun hata si gabe-gabe dungi manotor ma hula-hula nami si tanggang sian samosir rap dohot kuduranna pasap lopaton hasuhuton mangapu hata si gabe-gabe huhut panakokon tuani ulang tujabu. Napa 15 hon marhata adat parmanganon tepat jam 2 Molo parroni hamuna hula-hula nami masalah membuat parbebir mamereng ditikina ma raja nami. Molo tung adong raja nami nahuang sikko biacara nahuja hami bodo be abang marsi parengganan tarlumoi ma di hamu hula-hula nami do tulang nami. Suang somoni nang tuna tua nami nasian kecamatan Maradus Mahamu Amang. Mau lihat deh. Adorak sohu pasahata me hatang hukumasin namin alaw suasana natal lebih perjulu kami bola ni hasuhutan padok kuhita saluhutna. Selamat hari Natal di saluhutna, betul ba? Punga bolon na hupas sa kami ima raja ni na dua-dua nami, raja ni donga sahutan nami, raja ni donga tubuh nami, raja ni anak kon nami, raja ni pariban nami, barat terugo biba di hamuna tulang nami, rap dohot hula-hula nami si tanggang. Mau liate godang doh di pasangan roha nami ama di siara dia di rohamuna, ima di nang marnyang nilak kahamuna, roh tu bagas ni tujolo bagas ni alaman nami, ima di siara gokon doh jojo nami di hamuna. Namar siala may tutu ima di naong majalo pardonga sa rupeo anak dohot paruman nami sa tonga-tonga ni huriyay marhide-hide na posona laos di mga sa tikyong matutu papotohok kami tuhita sa luhut na ima apala di tikyon tinalaw manggarar adat ma anak dohot paruman nami tu hula-hula si tanggang nasian sa mosir. Jadi mengido kami tu hita saluhut na dihamuna aka nahugokok kami molotung arong gokon na sotuk dope tu hita saluhut na laos oma gokon terakhir siap kami buatan dihasuhuton duksunan non hita mangan dohot minum aik sitio-tio noho batu bahami so tung arong hamuna aka nahugokon dihami na pitor mulak tu bagasta sojolo marsipangado do marsirumok kita buhut mangalehon adat na hubat tulon si habatauta di bagasan sadarion songan lima songan hata patujolo hata hawasi sen hami wana di hasuton mau liate di hamu perbusi kami martatang yang namu siatur mula-mula siatur mula topan parsera buka rasa bidau rasa di domba beda mama di hami mula-mula harus berumah tu godak soba. Mau lihat manfaat dinami sehari bisa menghidupi kami ima di gulau nami di bagasan Arisa Darion baris-baris liga zena turun bawah mula bersuru raja ikut duluan mulu diuluan takut tak pengawan agia tutu diulang nami di mana di bagasan Darion di nama muhai hari satu rumah ujung yang non totong yang rade ruangnya karaja di nama manutuk turutubi laus pada urang mana musik ima tu godak si kami tahun ini asal dia tutu non kami mah tutu pertama nami di bagian sinur papangan nami nari hutan kalau mati itu solar pun sinur itu belum nami
asal ngangi shopping na terokap di dua bungo tu sanggar betul pori tu lugang na basa dua gabi betul tau pertarungan di balian sinur mapapanan di huta asal tu awam mesti tu jual jaka paduan nami uber gadobe laos perudara mau sedisi ima tu godang atur manganak atur barboru asal gitu tu jual di anak tu permen nami ima ni muka pada matang kau di bekas sadarion tahu begitu soalnya dok dibentuk di jual besida asal tu benar tu musikoro main nama tak mengguma di tahun Singapura lagi ada tu jual tu benar tu baru anak do permen nami jadi tu tong mai dogan asal kedua benar mari sini berinai tubuhan dipilih koras dega dohami juga seperti kian mengalihat dimasuk tubuh nerak guru nami asas dogabi matutu jala sida horas pedama masih gondang mengaliati